Hais, nyob zoo xyoo tshiab rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yog Kuab Haj Tsab nyob Maj teb lossis teb chaws Phab Mab. Hnub no twb txog tsiab peb caug lawm, kuv yuav mus nram tshav pob yuav mus xav phab cov tub ntxhais hluas lawv tuaj pov pob. Kuv yuav mus xav phab lawv hais tias lawv lub npe hu li cas thiab lawv yog xeem Hmoob dab tsi, thiab lawv puas tseem kawm ntawv tej no. Thiab tej zaum kuv yuav mus kom lawv hu nkauj rau nej sawv daws mloog thiab. Yog lawv tsis txawj hu mas tej zaum lawv tsis hu, yog lawv txawj hu mas lawv yuav hu rau nej mloog thiab. Ua ntej no kuv yuav tham me ntsis txog hais tias vim tias muaj cov kwv tij nyob txawv teb chaws pheej nug kuv hais tias peb cov kwv tij Hmoob nyob Maj teb peb muaj tsawg xeem Hmoob ne yom. Ces kuv qhia rau nej sawv daws paub hais tias peb nyob Maj teb no ces peb muaj 13 xeem Hmoob na. Peb muaj 13 xeem Hmoob, 13 xeem Hmoob ntawd nws yog xeem Hmoob Tsab, xeem Hmoob Yaj, xeem Hmoob Lis, xeem Hmoob Vuj, xeem Hmoob Hawj, xeem Hmoob Xyooj, xeem Hmoob Vaj, xeem Hmoob Thoj, xeem Hmoob Lauj, xeem Hmoob Nkws, xeem Hmoob Koo, xeem Hmoob Ham thiab xeem Hmoob Muas na. Ces peb nyob Maj teb peb muaj 13 xeem Hmoob. Tam sim no kuv yuav coj nej sawv daws mus xav phab txog cov tub ntxhais hluas lawv tuaj pov pob. Yog hais tias nej sawv daws nyob txawv teb chaws lossis nej xav paub txog peb nyob Phab Mab teb, peb Hmoob nyob Phab Mab teb peb noj nyob li cas no ces nej kuj hu tuaj rau kuv tau na.